Diphu Circuit House along Rongali Bihu Utsav Udjapon Samiti tin aphan 1,50,000 atangka kerak kerong. Simeon Rongphar KSA ameiphu arpu pen che-opo. Contractor Milon Datta aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen ingsai nangji usuka. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Lapen non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong District Administration pen pini Diphu Circuit House along Karbi Anglong arlo kedo Teron 17 Rongali Bihu Utsav Udjapon Samiti tin aphan 1,50,000 kerap atangka pajirsi Rongali Bihu ahirjume pajirpon. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang Teron 17 Rongali Bihu Utsav Udjapon Samiti tin aphan 1,50,000 atangka kerap pajirsi Rongali Bihu katalon pen Karbi Anglong along monsam avarmon kapadoji pusi ningje. Alangli Karbi Anglong Autonomous Council ahin penta Teron 17 Rongali Bihu Utsav Udjapon Samiti tin aphan 50,000 atangka dihin kerap piji pusi tangka kerap kapajir amei along ningje. Mei along MLA Bidya Sing Engleng, Dorsing Ronghang, EM Amarsing Tisso, MAC Richard Tokbi, Deputy Commissioner Dibakal Nath lapen sai kam asai atum chetongdun. নেতৃত্বত ৰঙালী বিহু উদযাপন কমিটিৰ কাৰণে একালীন সাহায্য 1,50,000 টকা কমিটি দিয়া হৈছে। আজি আনুষ্ঠানিকভাৱে আমি DCA, Karbi Anglong deputy commissioner organise কৰা হৈছে আৰু আমাৰ ইয়াত স্থানীয় বিধায়ক, হাওৰাঘাট বিধায়ক আৰু আমি একেলগে আহি আনুষ্ঠানিকভাৱে আমি চেকটো অৰ্পণ কৰা হৈছে, কমিটিত দিয়া হৈছে। তাৰ বাহিৰেও অসম চৰকাৰৰ পৰা 1,50,000 দিয়াৰ বাহিৰেও আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা আমি একালীন সাহায্য ৰঙালী বিহু উদযাপন কমিটি আমি 50,000, 50,000 দিম বুলি আমি আজি ঘোষণা কৰা হৈছে আৰু কালি পৰহি CM relief ফাণ্ডৰ জৰিয়তে তেওঁলোকক আমি 50,000, 50,000 প্ৰেৰণ কৰিম। ছাৰ, ইয়াৰ উদ্দেশ্যটো কি? যাতে আমাৰ যিবিলাকৰ কলা সংস্কৃতিবিলাকৰ যাতে বজাই ৰখা স্বাৰ্থত, আমাৰ যে আগুৱাই নিয়া স্বাৰ্থত, যাতে বিহু যে আমি যেতিয়া হেৰাই নাযায়, আগৰ পৰা পৰম্পৰাৰ পৰা যেতিয়া আমি পালন কৰি আহিছোঁ, যাতে সেই বিহু কলা সংস্কৃতি, অসমীয়া যিটো আমাৰ কলা সংস্কৃতি যে জীয়াই ৰখা স্বাৰ্থত এইটো অসম চৰকাৰৰ তৰফৰ পৰা 1,50,000 একালীন সাহায্য দিয়া হৈছে। আৰু যাতে ডনেশ্যন বোলা বস্তু যাতে মানে কোনোবা বেপাৰী মানুহক, কোনোবা দোকানে যাতে ডনেশ্যন খুজি যাতে হাৰাছমেণ্ট নিদিয়ে, তাৰ কাৰণে অসম চৰকাৰৰ পৰা দিয়া হৈছে আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা একালীন সাহায্য দিয়া হৈছে। Lumding Road KSA ameiphu Simeon Rongphar meiphu arpu pen che-opo. Lapen non KSA conference state aphan Sumit Timung aphansi KSA ameiphu arpu pekponpo pusi District Press Club of Karbi Anglong asahem along Jangmi 6 arni pherangke amei along Simeon Rongphar pen pherangke atum angno ningjepon. Non kevangji Aru achiklo 5 lapen 6 arni Lumding Road KSA pen Diphu Government College pathuaklam along ningkan 2 pen batai isi apharman ameipi padoponpo. Lapen bangso amei alongsi Simeon Rongphar KSA President arpu pen che-opo pusi pherangke amei along ningjepon. Lapen bangso ameipi aphan kesik kedang isek tame Sumit Timung aphansi meiphu arpu pekponlo pusi pangdakpon. Lapen Simeon Rongphar ke Sarupathar arat jongsi aning kachingsam do pulote non kevangji MAC kilik along Sarupathar constituency pen kachepatedunji aphan chesik chedangbomlo pusi alangli pen ningjepon. Aphrangsi pini niphai 6 Jangmi achiklo District Press Club of Karbi Anglong bangso asahem along nelitum Karbi Literary Asong pen pherangke amei kepha along nangchetongdun pherangke ajopo atum aphan nelitum ahin pen kero pilo. Nelitum inthevet alamsi pini pherangke athengno nelitum kejai aphan ningha. Atheke lahenlo nelitum a-KSA along abangke nelitum ke conference kedo abangke annual le kedo kali, biennial conference mate ningkan 2 pen ephongsi kedo. Lasi nelitum abinong ke chuning si Central Committee Conference nangji apotlo, sitame penang an Covid keso kedokok pen ajoksi nelitum pedodunlo. Lasi pini nelitum ingdeng krehini Karbi Lo Charli Asong tiripi akachingvai mate executive along cheparai pon abang lo. Non nangkeleji Aru achiklo pho throk, niphai pho throk, mate May 5, 6 abangsi nelitum Central Committee Karbi Lo Charli Asong biennial conference abangke pedoponpo, lapen adim abangke Diphu Government College playground alongsi nelitum labangso Karbi Lo Charli Asong tiripi ameipi abangke nelitum pedoponpo. Ingdeng thomkep ra isi kechoklo nelitum a general conference abangke. Lapen isi alam neli pherangke athengno pen pini neli ningje ingtung, athe abangke neli mena sitame 2011 pen Karbi Lo Charli Asong along neli dodunlo. Lapen neli do-an pen, ning achukong do-an pen, ok achukong do-an pen, sitame khei aphan isi baki neli kecherapdun lapuson neli methang aphan tame neli chelakha ponlo. Lasi Karbi Lo Charli Asong along pen abangke neli tame non abangke akaprek kaprek asai neli tame dokok tahaiji apotsi neli KSA pen kachepadiji aphan neli tame ning hanglo. Sitame labangke mo pulo mata 31 KSA General Conference, 5 and 6 May labangso arnisi neli tame arni pen abangke cho-o ponsi akaprek aphan thot KSA kepangthang pon thek abangphu ajak dingpli pen KSA along kedo abangphu aphansi nelitum ahin pen chechingvai chingsai pensi nelitum chejok pon-ikpo. Sitame non laso angbong sitame nelitum ahin pen penang an KSA pen keklem pon nangji ason dolang. Non malom kaprek kaprek a situation Karbi Anglong along keklang do, halabangso along KSA tame kelang do. Bonta neli menang penang an isi hini methang asai kedokok pen apotsi neli KSA along ko-an ma apor chipi nangji abangke neli chipi un-edet asonsi neli chetheklonglo. Bokolia PWD Road Division keparlo Dukengpi pen Dungkeklangso adak Guwahati asor contractor Milon Datta Dukengpi pen Dungkeklangso adak tovar kaselam amo kevangve thektik aputhak CEM Dr. Tuliram Ronghang pen ingsai nangji pusi USUKA atum kehang pon pado. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum lason kechokche a contractor aphan kangsai pihaihe pulote USUKA asong pen ingtang kring pen chesong ponji pusi alanglitum pen ningje pon. Bangso atovar kaselam kesai oi aputhak batai batai Bokolia PWD Road Division atum aphan pachini dam. Sitame PWD asaikam atum thangnat asai kedeng pon avedetlo. Lasonsi laso atovar aputhak Guwahati Chief Secretary along ta lam pale dam. Laso aphi penang an adim along ke chiphur thusi cheselam pon thulong. Sitame asai keklem kesai oi abang lason thakthak. Lasi contractor Milon Datta aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum ingsai vek nangji pusi USUKA chunbang Jintu Hazarika pen ningje pon. Bokolia PWD road ডিভিজনৰ আণ্ডাৰত যোনটো মিলন দত্ত বোলা এজন গুৱাহাটী কণ্ট্ৰেক্টাৰে যোনটো ৰাস্তা নিৰ্মাণ কৰি আছে, একদম 420, একদম থাৰ্ড ক্লাছ নিয়মৰ কাম কৰি আছে। আমি বাৰম্বাৰ এই অভিযোগ উত্থাপন কৰি আহিছোঁ। দুকেলেংপিৰ পৰা দুকেলাংচুলৈকে যোনটো ৰাস্তা বৰ্তমান তেওঁলোকে নিৰ্মাণ কৰি আছে বৰ্তমান, এই মিলন দত্ত বোলা কণ্ট্ৰেক্টাৰটোৱে সেই একদম 420 তেওঁলোকে যোনটো এতিয়ালৈকে, এই যোনটো তেওঁলোকৰ ড্ৰেইনৰ কাম চলি আছে, কোনো ইয়াত যেনে ধৰণৰ প্ৰজেক্টৰ মতে হ'ব লাগে, কোনো তেনেকুৱা ধৰণৰ কাম হোৱা নাই। আৰু বাৰম্বাৰ আমি অট'নমাছ কাউন্সিল বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষলৈ বা বকলীয়া PWD engineer বা বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষলৈ আমি বাৰম্বাৰ অভিযোগ দি থকাৰ পিছত তেওঁলোকে কোনো একশ্যন লোৱা আমি দেখিব পোৱা নাই। ইয়াত এইটোৱে বুজায়, আৰু আমি বাৰম্বাৰ কৈ থকাৰ পিছত ইয়াত এইটোৱে বুজায় যে তেওঁলোকে ইয়াত 100% কমিছন ৰাজনীতি এটা চলি আছে। কাৰণ তেওঁলোকে কৈ থকাৰ পিছতো কোনো এতিয়ালৈকে একশ্যন লোৱা নাই। আমি হৈ কেইদিনমান আগত আজি আহি সংবাদ মাধ্যমৰ থ্ৰুদি আমি যোনটো নিউজ কৰি বা ইয়াত অভিযোগ উত্থাপন কৰাৰ পিছত আজি কিছুমান ঠাইত ৰাস্তা তেওঁলোকে আকৌ ভাঙি কৰি নতুন নিৰ্মাণ কৰিব লগা হৈছে। ইয়াতে বুজায় যে তেওঁলোকে একদম 420 থাৰ্ড ক্লাছ ধৰণৰ কাম কৰি আছে। আৰু মিলন দত্ত আমি ক'ব বিচাৰোঁ যে অট'নমাছ কাউন্সিল মাননীয় তুলিৰাম ৰংহাঙে যদি মিলন দত্তক যদি কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা যদি বহিষ্কাৰ নকৰে কামৰ পৰা, তেওঁ বিভিন্ন বকলীয়া আণ্ডাৰ আৰু বেলেগ ঠাইত কাম কৰিছে, আমি প্ৰত্যেকটো ঠাইত যাম। আৰু মিলন দত্ত বোলা ব্যক্তিজনৰ আমি তেওঁলোকে যোনবিলাক যে দুৰ্নীতি কৰি আছে, তেওঁলোকে যোনটো প্ৰজেক্টৰ মতে কাম নকৰি তেওঁলোকে যোনটো পকেটত সোমোৱা ৰাজনীতি এটা, মানে কমিছন ৰাজনীতি এটা চলি আছে, এইটো আমি উদঙাম। আৰু তাত যদি অট'নমাছ কাউন্সিলে মাননীয় তুলিৰাম ৰংহাঙে যদি তেওঁক মিলন দত্তক যদি অতি সোনকালে যদি কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা তেওঁলোকক যদি ব্লেক লিষ্টেড নকৰে, তেতিয়াহ'লে অনাগত দিনত আমি জংগী আন্দোলন গঢ়ি তুলিম। আমি এই সংবাদ মাধ্যমৰ থ্ৰুদি আকৌ বাৰ বাৰ কোৱাৰ পিছতো আকৌ তীব্ৰ আমি কৈছোঁ, আৰু যদি ব্যৱস্থা নলয়, তেতিয়াহ'লে আমি তাৰ গণতান্ত্ৰিক আন্দোলন কৰিবলৈ বাধ্য হ'ম। আমি সেইটোৱে ক'ব বিচাৰোঁ, অসমৰ চিফ মিনিষ্টাৰ প্ৰভাৱশালী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ নেতৃত্বৰ আহি অসমত বিজেপি চৰকাৰ হ'লে তেওঁলোকে বাৰে প্ৰতি কয়, কোনো দুৰ্নীতি তেওঁলোকে ৰক্ষণাবেক্ষণ নিদিয়ে। কিন্তু বকলীয়া PWD under বাৰ বাৰ অভিযোগ কৰি থাকোঁতে দিছপুৰ লোকে আমি কমপ্লেইন দিয়া পিছত, চিফ ইঞ্জিনিয়াৰ লোকে কমপ্লেইন দি থকাৰ পিছতো তেওঁলোকে এতিয়ালৈকে ইয়াত কোনো একশ্যন লোৱা নাই। আমি তেওঁলোকক কৈছোঁ যে জইণ্টলি ছাৰ্ভে এটা কৰিম, তেওঁলোকে এতিয়ালৈকে আমাক কোনো জইণ্টলি ছাৰ্ভে কৰা নাই, এতিয়ালৈকে তেওঁলোকে আমাক কোনো নটিচ প্ৰদান কৰা নাই। তেওঁলোকৰ যোনটো পকেটৰ যোনটো তেওঁলোকে ৰাজনীতি কৰি আছে, সেইটো অতি সোনকালে বন্ধ কৰিব লাগে। এই সাধাৰণ যোনটো দৰিদ্ৰ মানুহবিলাকে যোনটো এই ৰাস্তাটো তেওঁলোকে অহা যোৱা তেওঁলোকৰ যোনটো বনাইছে, সেইটো অতি সোনকালে ভালদৰে বনাব লাগে বুলি আমি এই সংবাদ মাধ্যমৰ থ্ৰুদি এই বিজেপি চৰকাৰক আমি সকীয়াই দিব বিচাৰিছোঁ। Langhin pen Rustom Tokbi report, KAT News. Non malomso apor aphan birta amo ington-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Panjan Right Wing polling station along BJP local committee atum Jangmi niphai 6 arni pherangke amei kapedopon abirta pherangke Pitor Teron pen KAT News asai hem along birta nangpale. Election amongve nangkejap along monit atum kachesorsa pen danglok sonsuri alam kitame nangklangver titi. Lasonsi aparty tin atum mei kapado ahut seta bangphu kachevungji abidi kali kalang alam kacharbok laputa dodo. Lasonsi kedamtang Jangmipo niphai 5 arni Nilip MAC constituency arlo NDF amei along kachetongdun do-an aphan ta BJP pensi kachepa-okdun puke ahok kali pusi birta ke-ap ahangphang angno ningjepon. Athe Paul Greatson Kathar ke BJP local committee ameiphu kali. Lapen Nilip BJP local committee ameiphu ke Simonto Teron henlo pusi pherangke atum angno ningjepon. Lapen Paul Greatson Kathar ke kethirthe abangphu pina. Lasi lake nahok ta adim aklong ave pusi arbokpon. Pota neli ta kero pi parpiklo, monjong athai atum than lam ke ahoklo, neli ta kedamtang, neli ke ha kecheng penlo, independent a president klemlo, neli ta non ijutlo, neli ta independent lo pon nang nang chiyuk dunlo. Pusi neliphan Honibar arni, laso meeting kedo ibi nong ke Honibar arni, kedamtang Honibar. Amatsi arve motor chokche pen amatsi meeting abang ke postpone detlo, atumi ansi meeting dopiklo, mane chinidun-etlo, itum ke non ke independent pangtang na ko independent ke neli non het lang non ejecting MAC alongsi neli resignation kachipi. Apotsi neli ke nangdodunde ko. Apotsi nang lason kebe kether kehap pu nupak paroni puta ronre, non aning oiruilo, rat aning oiruilo, apotsi neli ke nangdodunde apotsi non ke jat niki ruling sorkar itum dodun nangji apotsi neli atumi amat neli anu mata thandaklo. Lasi pini ta neli nangtum along chetonglo, lapen pini ta laso alam aputhak pai rat solangdo rat aphan ta neli thar dak pen paklar dak pen neli pon. Si ako belek belek pensi alang non NDF pen, kopine, lason neli ta la-an monit do BJP along kedo pen pusi alang surrender dunlo, sitame la alangli lam abang ke ahok kali pusi nelitum ta kadokave ta chinilo, pen chinipet BJP a-worker atum anke atumi nelitum chetongdunde. Chini ala dak kedun ke bang chinine atumsi politics pu chinine atumsi kedun chot. Non ta arju-et ba do-et tame BJP a-worker, BJP a-leader pu anke hadak ilitum ke inut ta chetongdunde. Lasi therak meme alam sitame alang acting ong apotsi nelitum pini nanglitum aphan nangchohang nangkok, nanglitum angno nelitum rat pen a-supporter chepaklang nangkok ke lahelo. Aham helo neli lamthe kardom. Lasi program arlo abang ke neli dak district pen sitame dak order lahenlo ho. Lasi neli alangli abangke lake kechekrong thap pusi apatumi NDF meeting along sitame alangli president kali. Alangli president pusi, BJP president kechekronglo. Tame alangli keklem pon abangke alangli si rat atum aphan kepamanghu pon atumi meeting along abangke. Lasi dak alangli ke abangke lapuson kethir kluk mane keklem ponji abang amonit abangke alangli ke lapuson amonit kali. Alangli ke mane ajar akam keklem pon sitame lak daprang aja si netum thekponlo. Lasi alangli lapuson keklem pon pamanghu thap pon abang atumi meeting abangke lasonsi pu nupak keron ponji tangho, lapusonsi farmer pen pubom si alangli tumi ta ningje pon. Lasonsi rat atum aphan pamanghu pon. Lasi neli alangli lake rat atum aphan pamanghu pon. Lasi president abangke alangli abangke ahok kali. Alangli BJP akam nangklemdunbom pu jitu kethan kepachobai pen jitu dak mei nangpado Pu Grayson Kathar alangli labangso alam keningje pen ponosi netum abangke labangso alam ahok kali pu alam klar kechipi ponji amatsi nelitum pini nanglitum aphan pha-iklo. Lasi ahoklo, alangli ke BJP a president pusi alangli kechekronglo. Sitame nelitum alangliphan abangke nelitum kedamtang anta alangliphan abangke nelitum BJP jitu booth committee along a president puke nelitum alangliphan hok ponpe. Atheke alangli ke BJP booth committee anatthu a president kali. Hoito alangli aphrang ako BJP along kam nangklemdun sitame alangli ke jitu minority in charge si Mondol along pen aphrang ke kipipon, tame alangli haladak tame keklem kedam pon keledunde pen apotsi alangli haladak tame klemdun thekthe. Lasi non alangli haladak nangkeklem thekthe tangte aphi ke alangli jitu non ladak PS along tame alangli president pu nangchekrongdun abangke alangli ahok kali. Nijang Karbi Anglong lakha hini Amri constituency lapen lakha kethom Chinthang constituency arlo Assam Excise asaikam atum pen puthot aron re pen hor kejor adim kiri kakuruk pon. Excise asaikam Inspector Dhansing Teron lapen saiphu atum pen kiri kakuruk ahut ongdung aron re pen kejor ahor penang neplonglo. Labangso ahor kejor chimit mepin pen ajoksi adui ahoi along kangri kangkrang atum doverlo. Lapen chibuhong chingchek dokok titilo. Pinpur dame West Karbi Anglong District along Excise asaikam pen Inspector in Charge Dhonsing Teron anvet. Laso ajoksi aron re hor kejor kanghu atum ta aning hang aling cheplang longloklo. Non abangke Excise asaikam pen un anke lason aron re pen hor kejor kanghu kekhangdunji aphansi bor-i ponpo pusi ningjepon. আমি তাৰমানে আমি এতিয়া হামৰেণৰ পৰা আহিছোঁ, তাৰপিছত direct Baithalangso, Baithalangso to Ulukunchi, Ulukunchi to Umlapher, Umlapher to Hawang, Umtalong, আমাৰ যোৱাকালি নে পৰহি দিনা এক্সিডেণ্ট হয়। এই দুৰ্ঘটনাতে আমি এজ পাৰ আমাৰ ছুপাৰিণ্টেণ্ডেণ্টৰ মানে অৰ্ডাৰ মতে আমি ডিউটি কৰিবলৈ আহিলোঁ। মোৰ নাম হ'ল শ্ৰী ধনসিং তেৰণ আৰু আমাৰ হাবিলদাৰ হ'ল শুক্লাল দাস আৰু লুখি হানছে আৰু আমাৰ ৰাজেন তকবি। আমি চাৰিজন প্লাছ হাবাঙৰ BDP, জাতালাঙৰ BDP combine কৰি আমি কেইটামান দোকান ৰেড কৰিলোঁ। বস্তু কেইটামান পাইছোঁ আমি, আমি এইটো অফিচৰ লগত হেণ্ড অভাৰ কৰি দিম। আজি আপোনালোকে যিমানটো পালে আপোনালোকৰ অভিযানত, মোটামুটি বজাৰ মূল্যটো কিমান মান হ'ব ছাৰ? বজাৰ মূল্য এৰাউণ্ড 2-3 থাউজেণ্ড। 2-3 থাউজেণ্ড, হয়, হয়। ঠিকে আছে, আজি হয়, উঠাইছে ন? আৰু তাৰপিছত আপোনালোকে কি হেৰি ৱাৰ্ণিং দি থৈ গৈছে? আমি গোটেই ৱাৰ্ণিং, যদি আকৌ নেক্সট বাৰ এইটো পাম, আমি ডাইৰেক্ট, মানে মানুহকেইটা পোৱা নাই, চব মানুহকেইটা পলাই গ'ল। হয়। ঘৰকেইটা পাইছোঁ আৰু মানে VDPৰ লগতে কনচাল্ট কৰি আমি নেক্সট দিনা আহি, নেক্সট যেতিয়া আকৌ আহিম, তেতিয়া আমি মানুহটো পালে আকৌ জেলত ভৰাই দিম বুলি আমি VDP আগতে কৈ ৰাখিছোঁ। হয়, হয়। সেইটোৱে আছিলে আপোনালোকৰ অভিযানৰ উদ্দেশ্য ন? হয়। কিমান মান দোকানত হেৰি কৰিব সক্ষম হ'ল আপোনালোকে আজি? আমি উলুকুঞ্চি তিনিটা জেগাত পাইছোঁ। হয়। বাকী জেগাত পোৱা নাই। বাকী জেগাত? এই কোন কোন, কিমান কিমান জেগাত, কোন কোনটো জেগাত হেৰি অভিযান চলাইছিলে আজি? আজি আমি উলুকুঞ্চি, উলুকুঞ্চি, হয়। তাৰপাছত এইটো উমলাফেৰ, হয়। তাৰপাছত জাটালং, হয়। তাৰপাছত উমবাং, হাবাং। আচ্ছা, আচ্ছা। বজাৰতে আমি ঘূৰিছোঁ। Amri pen Piratane report, KAT News. Pini abirta abangke la-ansi kangton-iklo.